Dipanggil oleh Nabi Ibrahim, ya bunaya, wahai anak kesayanganku, ini ara fil manam, saya bermimpi semalam, anni adbahuk, aku diperintahkan untuk menyembelih kepada engkau. Katanya, ya abati, wahai ayah kesayanganku, if'al ma tu'mar, tunaikan apa yang diperintahkan kepada engkau. Satajiduni insyaallah minas sabirin, engkau akan dapati aku daripada golongan orang-orang yang bersabar. Wahakadha Nabi Ibrahim mengatakan kepada putranya. Ini Nabi Ibrahim menawarkan kepada anaknya bukan ingin diberikan hadiah, lah handphone, wala iPad, wala ingin bukan diajak melancong, ingin disembelih. Secara hukum akal begini, macam mana nyawa saya nak diserahkan? Mana boleh orang akan menyerahkan dirinya untuk dibunuh oleh orang lain? Kalau tadi dikatakan nyawa kamu, kehormatan kamu, harta kamu haram untuk dinodai. Tapi oleh karena Nabi Ismail tahu dan Nabi Ibrahim tahu kalau perintahnya melalui mimpi datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, apa yang difahami oleh akal tentang masalah pembunuhan atau penyembelihan, kalau hal itu datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia lebih tahu. Nabi Ismail mengatakan, tunaikan apa yang Allah perintahkan kepada kamu, walaupun dengan mengorbankan nyawanya tidak lebih berharga daripada melaksanakan perintahnya Allah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, penghormatan yang paling agung untuk kita lakukan adalah kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Dan ketaatan yang perlu untuk kita pegang dalam hidup ini adalah ketaatan kepada Allah dan juga Rasulnya. Itulah yang kita dapat kaji, itulah yang kita dapat ambil manfaat daripada peristiwa pembangunan Ka'bah dan juga peristiwa amal ibadah haji, peristiwa terbangunnya kota Mekah. Kesemua adalah simbol daripada penghormatan dan ketaatan satu keluarga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu Nabi Ibrahim alaihi salam dan juga Siti Hajar alaihi salam dan juga Nabi Ismail alaihi salam. Keluarga ini mengedepankan konsep respect, hormat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan juga taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan respectnya suami kepada istri, respectnya istri kepada suami, respectnya anak kepada orang tua, dan respectnya orang tua kepada anak, dan ketaatan yang ada di antara mereka, itulah yang ada pada amal ibadah haji. Kesemua menggambarkan tentang keluarga ini yang mempunyai penghormatan kepada Allah dan juga ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim selain daripada dua ini, yaitu hormat kepada Allah dan juga taat, setelah mendapat perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun perintah Allah itu begitu berat untuk ditunaikan oleh Nabi Ibrahim, walaupun perintah Allah itu amat sukar untuk dilakukan oleh Nabi Ibrahim, tetapi Nabi Ibrahim yakin dan pasti bagi mereka, walaupun menghadapi kesukaran di dalam mentaati perintah Allah dan menghormati arahannya Allah Subhanahu wa ta'ala, ianya tidak akan hilang sia-sia. Bagaimana akan hilang orang yang dijaga oleh Allah? Bagaimana akan hilang orang yang dipantau oleh Allah? Bagaimana akan dibiarkan orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Hal itu tidak mungkin akan dilakukan oleh Allah kalau orang tua tidak akan meninggalkan anaknya dalam kesusahan. Allah lagi lebih luar biasa untuk tidak membiarkan hambanya yang taat hidup dalam kesusahan. Hanya ingin diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sejauh mana manusia ini menyikapi akan perintahnya Allah. Adakah dia hormat kepada perintahnya ataupun dia taat kepadanya, atau sebaliknya yang dilakukan hamba itu ke atas perintah dan juga larangannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang menyebabkan sampai hari ini Nabi Ibrahim diingati, Siti Hajar diingati, Nabi Ismail diingati? Bukankah orang ketika pergi ke Mekah mengingatkan tentang tiga orang ini yang menjadi sebab terbenanya kota Mekah yang makmur, yang kita dengarkan qasidahnya sebentar tadi, yang diungkapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala wasallam, wallahi ya Makkah innaki la ahabbil biladi ilayya ilallahi wa ilayya walaula anna qaumaki akhraju
akhrajtuni ma kharajtu minki. Ketika keluar daripada Mekah saat ingin berhijrah, menoleh ke belakang menghadap kota Mekah. Katanya, wallahi ya Mekah, demi Allah wahai Mekah, sesungguhnya engkau adalah negeri yang dicintai oleh Allah dan aku pun cinta kepada engkau. Kalau bukan oleh karena kaum engkau yang ada di dalam menghalau aku keluar, aku tak akan keluar daripada engkau. Berbicara kepada siapa? Berbicara kepada, adakah berbicara kepada makhluk yang boleh menjawab? Adakah berbicara kepada makhluk yang boleh merespon? Ianya adalah untuk memberitahukan bagaimana mulianya kota Mekah sehingga Nabi enggan untuk keluar, tapi karena terpaksa beliau juga keluar daripada kota Mekah. Apa yang ada kemuliaan pada kota Mekah? Siapa yang menjadi sebab kota Mekah itu disebutkan di dalam Al-Quranul Karim banyak kali. La uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad inna awwala baitin wudi'a lin-nasi alladzi bi Bakkah mubarakan. Disebut berkali-kali oleh Allah Subhanahu wa taala tentang Mekah dan juga Ka'bah disebabkan oleh karena tiga orang ini. Apa yang menyebabkan makam Ibrahim disebutkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim? Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Jadikan makam Ibrahim tempat salat. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Di dalam kawasan tersebut ada tanda-tanda kebesaran Allah, yaitu makam Ibrahim. Disebutkan makam Ibrahim. Apa itu makam Ibrahim? Batu dipijak oleh Nabi Ibrahim, kekal namanya hingga hari ini, walaupun sudah lebih daripada 3000 tahun daripada wafatnya Nabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Orang pergi ke melaksanakan tawaf dan juga sa'i antara Safa dengan Marwah. Apa yang bermain dalam fikiran seorang ketika tawaf antara Safa dengan Marwah kalau bukan mengingati tentang seorang perempuan yang hormat kepada Allah dan juga taat kepada Allah Subhanahu wa taala? Perbuatannya dikekalkan oleh Allah hingga hari ini, walaupun juga lebih daripada 3000 tahun tidak naik ke bukit Safa dan lalu ke bukit Marwah illa mengingati tentang seorang perempuan bernama Hajar yang taat kepada Allah ketika ditinggalkan oleh suaminya di tempat yang tak ada sumber kehidupan. Apa yang menyebabkan Siti Hajar untuk berada di tanah yang gersang, tak ada apa-apa sumber kehidupan, la tumbuh-tumbuhan wala air, sekeliling gunung ganang dan di musim yang begitu panas? Bertanya kepada suaminya ketika diletakkan di satu tempat dengan kemah dan sedikit makanan yang disediakan oleh Nabi Ibrahim, lalu ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim tanpa menoleh ke belakang dan tanpa berbicara. Tidak terungkap dengan kata-kata bagaimana seorang suami akan meninggalkan istrinya bersama dengan anak yang masih kecil yang masih menyusu dengan ibunya, dengan bekalan yang dibekalkan apa adanya. Sampai berapa lama akan ada di situ hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Bagaimana ada seorang yang sebagai seorang lelaki yang seharusnya melindungi keluarga, istri dan juga anaknya, diperintahkan untuk meninggalkan orang yang patut dilindungi, orang yang patut dijaga di tempat yang tak ada sumber kehidupan. Nyawanya boleh terancam, keselamatannya boleh terancam, mungkin dengan berlalunya masa, mungkin dengan habisnya makanan, mungkin adanya binatang buas, mungkin dan mungkin. Yang menjadi satu cabaran yang berat bagi seorang suami, tapi yang perintah adalah Allah. Beliau yakin bahwasanya penjagaannya kepada istri dan anaknya tidak lebih hebat daripada penjagaan Allah terhadap hambanya. Siapa manusia dan makhluk yang ada di atas muka bumi ini kalau bukan yang maha menciptakan, mengadakan? Nabi Ibrahim berkeyakinan apa yang diperintahkan oleh Allah kepadanya walaupun berat, tetapi ia lebih yakin dan bahwasanya keluarganya lebih selamat di bawah jagaannya Allah, walaupun secara zahir kontang itu tanah gersang dan tak ada sumber kehidupan. Keyakinan ini yang perlu ada kepada seorang muslim dan mukmin ketika menyikapi arahan dan perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Tercabar keinginan Nabi Ibrahim, tercabar emosi Nabi Ibrahim, tercabar perasaan Nabi Ibrahim dengan tidak sanggup menoleh ke belakang, khawatir bila mana menoleh akan terusik perasaannya. Maka ditanya oleh Siti Hajar tanpa menoleh Nabi Ibrahim ke belakang, ya Ibrahim, wahai suamiku, engkau tinggalkan aku di tempat ini yang tak ada sumber kehidupan. Engkau yang mahu aku berada di sini atau Allah yang suruh engkau?
Kata Nabi Ibrahim, bal ini adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala, tanpa menoleh beliau. Kata Siti Hajar, idzan lan yudayyi'ana. Kalau begitu tidak mungkin dia akan membiarkan kita dalam keadaan kelaparan ataupun kesusahan. Keyakinan yang ada kepada Siti Hajar ini yang menjadi sebab kekalnya apa yang disaksikan oleh umat Islam sepanjang zaman daripada perjalanan mereka ke tanah suci Mekah adalah mengingati perjuangan orang-orang yang respect kepada Allah dan juga taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Namanya dikekalkan hingga hari ini, sejarahnya kekal hingga hari ini, sampai hari ini pun juga diambil ibrah yang ada pada amal ibadah suci umrah ataupun haji, semuanya bercerita tentang tiga orang ini, Ibrahim, Siti Hajar, dan juga Nabi Ismail alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Nabi Ibrahim keluar setelah meninggalkan anak istrinya di tempat tersebut, setelah menjawab pada Siti Hajar, setelah menghala ke belakang batu besar, dia berdoa, ya Allah, iskantu dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah, aku tinggalkan anak keturunanku di rumahmu di tempat yang tak ada sumber kehidupan, dititipkan kepada Allah, diamanahkan kepada Allah, diminta Allah yang jaga. Karena apa? Karena apa saja yang kita akan lakukan dalam bentuk penjagaan tidak akan lebih selamat daripada penjagaannya Allah Subhanahu wa taala. Maka diamanahkan, ya Allah, engkau jaga, engkau yang pelihara kepada mereka. Pemeliharaan Allah kepada Siti Hajar dan juga kepada Nabi Ismail, apa yang kita lihat sekarang ini? Ka'bah Ibrahim dan Ismail yang bangun. Hijr dinamakan Hijr Ismail. Zamzam adalah hasil daripada Siti Hajar juga Nabi Ismail. Safa dan Marwah Siti Hajar. Berada di padang Arafah, Nabi Ibrahim diajarkan amal ibadah haji di situ. Di Mina melakukan amal ibadah korban, Nabi Ibrahim yang membawa putranya Nabi Ismail pergi ke Mina. Kemudian setelah mendapat perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk agar supaya Nabi Ibrahim sembelih kepada anaknya, katanya mengatakan, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara. Wahai anakku, aku bermimpi semalam aku menyembelih kepada engkau. Panggilan ya bunayya, wahai anak. Ya bunayya ini panggilan manja, panggilan sopan, hormat. Ini orang tua hormat kepada anaknya. Kalau orang tua hormat kepada anak, bukankah anak lebih wajib untuk hormat kepada orang tuanya? Dipanggil oleh Nabi Ibrahim, ya bunayya, wahai anak kesayanganku. Ini arafil manam, saya bermimpi semalam, anni adbahuk, aku diperintahkan untuk menyembelih kepada engkau. Katanya, ya abati, wahai ayah kesayanganku, if'al ma tu'mar, tunaikan apa yang diperintahkan kepada engkau. Satajiduni insyaallah minas sabirin, engkau akan dapati aku daripada golongan orang-orang yang bersabar. Kata Nabi Ismail mengatakan kepada, ya abati, wahai ayah kesayanganku. Panggilan daripada ayah kepada anak hormat, panggilan anak kepada orang tua pun juga hormat. Ya, kita mahu penghormatan ini ada di tengah-tengah keluarga. Bila kita tidak terapkan konsep hormat di rumah, jangan harap hormat itu akan terjadi di luar. Bila kita ingin dihormati di luar, di dalam kita mesti melaksanakan penghormatan sesama kita. Wahakata Nabi Ibrahim mengatakan kepada putranya. Ini Nabi Ibrahim menawarkan kepada anaknya bukan ingin diberikan hadiah, lah handphone, wala iPad, wala bukan diajak melancong, ingin disembelih. Secara hukum akal begini, macam mana nyawa saya nak diserahkan? Mana boleh orang akan menyerahkan dirinya untuk dibunuh oleh orang lain? Kalau tadi dikatakan nyawa kamu, kehormatan kamu, harta kamu haram untuk dinodai. Tapi oleh karena Nabi Ismail tahu dan Nabi Ibrahim tahu kalau perintahnya melalui mimpi datang daripada Allah Subhanahu wa taala, apa yang difahami oleh akal tentang masalah pembunuhan atau penyembelihan, kalau hal itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, maka dia lebih tahu. Nabi Ibrahim mengatakan, aku dapat wahyu. Nabi Ismail mengatakan, tunaikan apa yang Allah perintahkan kepada kamu.
walaupun dengan mengorbankan nyawanya tidak lebih berharga daripada melaksanakan perintahnya Allah. Nyawanya dan kehormatannya tidak lebih berharga berbandingkan menghormati perintahnya Allah dan mentaati akan perintahnya Allah. Apa ada kehormatan pada seseorang kalau tidak hormat kepada Allah dan juga tidak taat kepada Allah? Walaupun satu dunia ini menghormati dan menyanjung kepada orang yang dia tidak taat dan tidak menghormati Allah, hina di hadapan Allah walaupun semua orang menyanjungnya. Sebaliknya, kalau ada orang yang terhina di mata semua manusia, kalau dia orang yang hormat kepada Allah dan taat kepada Allah, dia mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ukuran penghormatan bukan penilaian orang kepada orang dihormati, tapi penilaian kedudukan orang itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wahakadha Nabi Ismail juga mengatakan kepada ayahnya, tunaikan apa itu? Tunaikan apa yang Allah perintah kepada engkau, apa yang diperintah kepada engkau. Perintahnya Allah dihormati. Ini yang menyebabkan kekalnya zikra, peringatan yang ada di tanah suci Mekah daripada ibadah semuanya mengingatkan tentang 3 orang yang hormat kepada Allah dan juga taat kepada Allah dikekalkan sampai hari ini. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, ambillah hikmah daripada datangnya 10 malam pertama daripada bulan Dzulhijjah untuk kita memegang dengan konsep hormat kepada perintah Allah dan juga taat kepada perintah Allah, untuk kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dipelihara oleh Allah seperti mana dipeliharanya Nabi Ibrahim, Ismail dan juga Siti Hajar oleh Allah karena hormat dan respect. Karena respect dan juga taat, maka kita pun juga perlu untuk meneladani tentang hormat dan taat kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Itulah yang akan memberi manfaat kepada kita di dunia dan juga di akhirat. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil